So, hello, future engineers. We are now in the discussion of the vector analysis or vector algebra. So, we are going to start the topic sa amuni nga topics for electromagnetics because ang kalabanan nga ideal natin diri for the entire duration of the semester. So, para yung introduce natin sang last during the introductory video is about the vectors. So, let's start. So we have vector analysis. So we are going to define and differentiate scalars and vectors na nahimulan natin sa previous na video. We are going to perform vector addition by parallelogram law, and also we are going to draw plus points in a three-dimensional coordinate system. Not only that, we are going to solve problems nga concerning sa mga vectors. So we are going to perform a lot of operations concerning sa vectors. So what is a vector? So kung balikan naton ang aton nga klase before sa physics, so we have already discussed about vectors. So if we are going to differentiate vector from a scalar, so scalar is only involving a quantity who's only represented by either a real number, single, positive, or negative real number. So both siningon era lang siya, magnitude, but wala siya, ga-indicate sang direction. So ang kinalain sa vector naman, you have your magnitude at the same time you have your direction. A vector is a mathematical object that has both a scalar part, which I am referring as your magnitude, and possibly a phase, as well as a direction. So many physical quantities are best described as vectors. So for example, the rate of movement through space can be described as speed. That is a scalar having as a base unit of meter per second. However, this quantity is more completely described as velocity. So, kung speed pa lang siya, so that is scalar. But if you are going to express it in the form of your velocity, so that is already a vector. May ara ka scalar part, which is your speed, and at the same time, you are going to indicate your direction. So, ang indicate ni mo dara ang movement kung diin siya pakadto nga direction. So, we are referring sa vector niya. So in mathematical notation, a real valued vector A is said to have the magnitude. So may ara ka magnitude, so represented by isang ammonia nga symbol kung natawon naton. So kung makita ninyo dira, ari ang aton nga symbol for magnitude. So the absolute value. Kaya ari nga symbol and the direction nga amo sini. Okay, ang ari nga value, ang A nga may ara isang symbol sa babaw. So that represents our unit vector. It is a real valued vector having magnitude equal to 1. So bali doon nag-multiply ka lang 1, kaya nag-multiply ka sa unit vector. So having the same direction as A. So if the vector is complex valued, then A is similarly a complex value man. So importante for this lesson is kinahanglan familiar kita sa coordinate system. So, halin pa man sa high school kita, nga medyo familiar na kita nga daan with the coordinate system. So, note carefully that ang ginagamit natin dali for electromagnetics is a 3D na coordinate system. So, either amo niyang itsura, but pwede natin siya lisuon ang ining itsura para medyo mas familiar sa aton. So, we have, okay. So, pwede nga aton nga itsura is daw kapaamo sini. This will be your X, this will be your Y, and ang pasaka is syempre ating Z. So this is your X, this is our Y, and this is our Z nga as part of our coordinate system. Now we have to describe lang ang kung ano ba lang ang bakit sang coplanar nga vectors. Okay, so what is a coplanar nga vectors? So we have coplanar vectors. Ano ba silingon ka mga coplanar vectors? So, word na ko. So, both silingon, they are common. So, ang nakabutang dara is planar. So, both silingon, they are in a common plane. So, both silingon gali, your coplanar vectors are vectors lying on a
common plane. So same lang silang plane, that is your co-planar na vectors. So I introduced here sa inyo module fixed position versus position free nga vectors. So by definition naman na, so pwede nyo naman lang abasahon, pwede nyo na lang nasa i as lantawon self-explanatory naman lang yung definition. So, vectors in a coordinate system. So, before sina, let us remember lang danay kung paano natin ginahimo before ang vector algebra sa aton nga physics. So, ano ang ginahimo natin if you have two vectors and you are going to perform addition, subtraction of a vector. So, for example, meron ka vector A. Okay, vector A natin is this one. So we also have another pagid na vector, being another na vector which is vector B. So vector B natin, for example, so amo na yung value. So anong ginhimo natin in order to find the resultant for sa sinya vector. So what we are doing is isa ka form kinala nga kung nag-solve kita sini is using a parallelogram na law. So parallelogram na law is doing this one. So extend natin siya to form a parallelogram. So kapihon natin parallel sini sa isa natin ka 4. So we have or at isa ka vector. So kay pasensya na kay kiwi. So extend natin ang aton nga so i-mirror sa natin ay kapihon sa natin someone away. And then isa naman kapihon manon. So we have this one. Okay, so we are going to copy isang ilang direction. So we have this one. And then halin sa sini nga end, halin sa aton nga gintabuan sa aton nga duwa ka vector, extension aton pakadto sa diri nga side sa aton nga graph. So this will be the end of your vector and then mabutang kita linya halin diri pakadto dito. So this now will be our, for example, addition siya. So this is our A, this is our B. So amo ni sa aton nga A plus. So this is called as parallelogram na process. So may ara pakikita another nga process which is referred to as your ginatawag natin nga tail to end. So tail to end no process, so anong ginhimo naton? For example, same Japan nga given. So ang matabo sina kung mag tail to end kita, copyhon natin ang isa ka vector. So we have vector A. So we have this one. This is our vector A. Then, ang ato naman yung vector B, isugpon lang naton sa kung diin kita nag-end. So, diri kita nag-end sa punta, diri naman ito ma-start sa ato nga vector B. This will be our vector B. So, now, para makuha natin ang value of our A plus B, halin sa aton nga ginhalinan, pakato sa end sa aton nga circuit, or sa aton nga diagram. So, we are going to extend sa sinang align. So, halin diri sa ginhalinan, pakadto sa aton nga last part. So that will be our resultant kung sa physics pa. So this is our A, this is our B, this is our A plus B. So kung tail to end ang ating gamiton or what we refer to kung damo na gani nga kung damo na siya nga vectors ang ginagamit. So we are referring to sa amo nga process our parallel is our polygon law. So pwede kadi kasugpon mas damo pa nga vectors. Then ang matabo lang pinaka-last ni mga part extend mo pa kadto sa imong ginhalinan, sa imong ginhalinan sa imong una nga vector. And then that will be your resultant nga force or vector. So we had already introduced sa Cartesian coordinate system. So pareho sa babaw. So just a reminder lang anong tawag pagit sa Cartesian coordinate system. So yung ang ato nga Cartesian coordinate system is also referred to as
ginatawag man siya naton as rectangular coordinate system. So, rectangular coordinate system, and pwede man, automatically, pwede na lang siya tawagon naton as your coordinate system. Matik na siya dayon, nga ang silingan sina is Cartesian or rectangular coordinate system. So, in a coordinate system, kung nag-plus-star kita sa vector, so ang pag-plus-star dere is sa amo sining way, but we could use ang amo to kagina nga form, may ara kita sang. Okay, so we will have some amo to nga form. Okay, so we will have, for example, ari ang aton nga x, ari di ang aton nga y, and then ari di ang aton nga z. So this is your x, this is your y, this is your z. So pwede natin magamit ang ina nga itsura sang vectors. So syempre kung may vector ka di, so it could be possible nga may ara ka sang x, y, kag z nga values. So you are referring to it, for example, vector A. So parehas dere, vector A siya. So may ara ka syempre x nga value, ax, y nga value referred to as ay, z nga value referred to as az. At the same time, syempre may ara ka unit vector kada permi indicating our direction. So unit vector naton which is represented by x. So pwede ang muna form. Okay, so pwede ang muna form. Sa iba naman nga books, ang ginagamit nila for a unit vector is pwede nga small letter naman siya, ax, ay, az. Sa iban pagig ng mga electromagnetics nga discussion, base possible you have research na sa mga YouTube videos. So makita niyo dara nga ang ginagamit nila nga symbol is ginagamit man natin nga symbol for complex. So that is I, J, and K. So any of this pwede natin gamiton on the duration sang discussion. But take note lang kung ano ang ilang representation. So, for example, you have some, so pang-erase ganin natin kay para medyo medyo klaro di ang atin nga board. So we have, okay, so okay, so next naton nga kinahanglan i-consider is the magnitude of a vector. So ano ang magnitude of a vector? So nahambal natin kanina that is represented by sa mo nga itsura, the absolute value lang siya. Absolute value ang iya nga itsura. So hapos lang magkuha ka sa magnitude of a vector considering ang imo nga ax, b, ay, az are your scalar quantities. So describing the components of a certain vector nga a. So you have, so kapihon mo lang ang imo nga ax, ang imo nga x nga quantity, y nga quantity, z nga quantity, squared mo na sila isa-isa. So that will be ax squared plus ay squared plus az squared. Then, ang ilang nga sum dayon, you are going to take a square root. So, ang square root sina, that will be your magnitude ng certain nga vector. So, mo lang na, simple lang ang pagkuha sa magnitude of a unit vector. Or I mean magnitude of a vector. So now we are referring to a unit vector. Ano naman niya ang unit vector? So maghambang ka unit vector. So that is ang certain nga vector divided by sa iya nga magnitude. So that is a unit vector. So simply lang we are going to express it sa kag ipakita natin through example later on. Okay, so we have next, we have vector addition and subtraction. So, parisa to kag ginasigin plus star naton. So, for example, vectors describing two forces A and B applied to the same point can be described as a single force C. That's the sum of A and B is equals to A plus B. In other words, the x component of C is the sum of the x components of A and B, and similarly for Y and Z. So, ang lang na, simple lang ang vector addition and subtraction. So, mapili ka lang to sa gintastar na itong tigina kung ano gamiton yung mga process. So, we have
relative position and distances. So, ano ni ang relative position and distances? Simple lang ni. If you have two vectors, for example, may ara ka vector R1 and vector R2. Pangitaon mo ang distance between sila nga duwa. So, simple lang, kung magkuha kasi na kinahanglan ni minus mo lang sila. For example, distance from 1 pa kadto sa 2. So that is R2 minus R1. So take note nga kung ano na diho sa imong subscript R1, 2, kung ano ang pinaka-last nga number, amo na di dapat ang unang vector. So R1, 2, so since last ang 2, dapat R2 ang una minus R1. So now, kukaon mo ang imong magnitude, that is the distance between sa points, and then kung kaon mo ang imong unit vector, that indicates the direction sa imong R2 from R1. So kinahanglan mabalaan ni siya naton kay kinahanglan ni siya naton for the next nga mga discussions. So liwat amo ni imong nga himuon. So take note kung ano di ang pinaka-last nga number, amo na di ang aton nga una nga vector. Then kung kwaon mo na iya magnitude, mas square root ka na to. So ang ina dahil ni nakuha mo nga value, that is your distance halin sa mga points. Then ano dayon ang another nga pwede natin makuha? So pwede natin makuha ang value of your unit vector. So ano na yung bot sa lingon sa unit vector? That is indicating the direction of your R2 sa R2 nato nga vector halin sa in reference sa imo nga R1. So example. So let us show this through example. So we have considered two positions identified using the position vector. So given kita sa isa ka vector, we have R1 nga 2x plus 3y plus z. So take note nga pwede ni siya referred sa ibang nga libro as pwede nga 2ax plus 3ay plus az. So pwede nga mo nang nakabutang sa libro. Or pwede man nga 2i plus 3j plus k. So, pwede nga muna nakabutang sa libro. And, R2 nga given nga x minus 2 plus 2y plus 3z, they are both expressed sa same nga unit which is meters. So, pangitaon natin ang direction vector that points from R1 to R2. So, and the distance between these points and the associated unit vector. So, una-una, mera kita gali isang tatlo dari kang napangita. Una-una, we have the direction vector. So direction vector, so wala man siya ang R2 minus R1. So from R1 to R2. So take note, from R1 to R2. Ang pinakapunta is R2. So both silingon, ang ginapangita dari is R1, 2. So next, another nga ginapangita naton the distance between these points. So, pangitaon naton ang distance between sa imong R1 kag R2. So, simple lang man, pangitaon naton ang magnitude. Next, ang ikatatlo is pangitaon naton ang vector or ang unit vector nga upod sa sininga vector nga makita naton. So, we have, let's start. Okay, so let's start lang with this one, the vector that points from R1 to R2. So, sa nahamba ko nakagina, this is represented by, okay, so this is represented by some, okay, so we have, this is R1, 2 dari, then una naton ang R2 minus R1. So, simple lang, tanan yung value of x, i-combine mo siya. So, unahon naton ang R2. So, ang value sa imong x diri sa babaw. So, ang value sin is 1. Value sa x nimo sa R1 is 2. So, minus mo lang sila. So, 1 minus 2x. Same man sa y. Start ko sa R2. Negative 2 minus 3. So, that is negative 2 minus 3y. Same man sa ating nga z. So, start kita with 3 and then 1 sa babaw. 3 minus 1, z. So, ang atong dahil answer, simplify ta lang. We have negative
So, pwede nga negative ax minus 5ay plus 2az. So, pwede nga amo na or pwede man nga naka-express siya sa ij kag k. So, para pangitao naman ang values ng distance. So, medyo hapos lang man siya. So, may ara na ta nakuha tayo nga values ang imo nga R12. Okay? So, nakuha ta ng values ng R12. So, pangitaon ta na lang ang iya nga magnitude. So, square root lang. So, halin sa sining kay halin dere. So, pangitaon ta ang iya nga magnitude. So, we have ang imo nga x is negative 1. So, squared mo siya. Ang imo nga y nga value is negative 5. And then, ang imo nga z nga value is 2. Squared mo na sila tanan, then i-add mo sila. Then, i-butang sa sulod ng square root. Then, ang aton din nga value or ang aton answer nga makuha is 5.48 meters. So, amo na ang distance between sa R1 kag R2. Next na lang, pinaka-next nga kinanglan naton pangitaon is the unit vector. So, pwede nga, so take note lang sa representation sa unit vector. Pwede nga amo ni ang itsura sa unit vector may ara ka sang amo na nga symbol sa babaw. So, daw arrow sa babaw. So, we have to simply lang ang aton nga vector nga original kinanglan lang naton i-divide sa aton nga magnitude. So, kung nantawin natin, ang aton nga vector nga nakuha is this one. We have negative x minus 5y plus 2z. Divide na lang siya sa aton nakuha nga magnitude which is 5.48. So, kung i-manipulate na using calculator, aton answer will be negative 0.812 minus 0.913y plus 0.365z. So, amo lang na, simple lang ang pagpangita isang vector between sa duwa ka points B or between sa duwa ka given ang adaan nga vector. So, also, magpangita sa distance, syempre magnitude lang man natin pangitaon. And a unit vector, so divide mo lang, naka ano yung mga vector kag ang imo nga magnitude. So that is how simple ang una-una nga process na kinahanglan himuon for a vector operation. So in order to present this one, I will be having another video para sa more nga examples. So this is it for now. Thank you everyone. Stay safe and God bless.